Nɛmɛ. Kä cu Kuoth Nhial wee i̱, riɛk akɛ yieen deet tin ci det nɛɛnikä riaw kä dɔr. Kɛ kui̱ mɔ cu Kuoth Nhial in la ruëëc wa̱a̱ ni Kuoth Israel nɛmɔ lar kɛ kui̱ yieen deet tin yieen kɛ nɛɛkɛ wee i̱, ci yɛn det kä riaw dɔr, kä ci yɛn kɛ buɔth raar, kä /ken yɛn kɛ tit. Kä nɛɛnu jɛ, ɣän bä yɛ tit kɛ kui̱ lät jiäknikun. Ɣän bä duɔth deetkä ma̱a̱t rɛy wi̱i̱ni diaal tin cä kɛ riaw kä thi̱n. Bä kɛ luɔc gua̱a̱th lo̱cdiɛn, kä bikɛ rɔ kuay ɛlɔ̱ŋ. Kä bä kɛ moc yieen ti bikɛ tit, kä thilɛ mi bi lɛ dual kɛ kɛ, kiɛ mi bikɛ jak kä ga̱y, kä thilɛ mi bi lɛ bath ruac nɛn Kuoth Nhial. Kä cu Kuoth Nhial wee i̱, ci gua̱a̱th thia̱k mi bä kaar mi gɔaa jiɛc kä Dee-bid thi̱n, mi bi ruëc ala kuäär kä bɛ lät kɛ pɛl kä bɛ thuɔ̱k kɛnɛ cuŋ lat rɛy rööl. Rɛy ni̱nikä ba Juda kɛn kä bi Israel cieŋ kɛ mal, kä ba ciötdɛ cɔl i̱ Kuoth Nhial ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋda. Kɛ kui̱ mɔ cu Kuoth Nhial wee i̱, nɛnɛ, ci ni̱n cop tin ci naath bi lɛ yac thi̱n, i̱ cɛ nikɛ ciöt Kuoth Nhial in tëk mëë no̱o̱ŋ ji̱ Israel raar rööl Ijip, duundɛ ɣöö bikɛ wee i̱ cɛ nikɛ ciöt Kuoth Nhial in tëk mëë no̱o̱ŋ kuay dhuaar Israel kä bo̱th kɛ raar mun kuec cam kɛnɛ wi̱i̱ diaal tëë cä kɛ naŋ thi̱n, kä bikɛ cu cieŋ mundiɛn inɔnɔ.